Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт уонна сурутааччыларбыт! Сунтаар киин библиотекатыгар саҥа киирбит ааптар Иван Парфеньевич Александров кинигэлэрин билиһиннэрэбит. Иван Парфеньевич Александров 1961 сыллаахха тохсунньу аҕыс күнүгэр Сунтаар оройуонун Элгээйитигэр төрөөбүтэ. Төрөппүттэрэ ферма үлэһиттэрэ буолан, кыра сааһыттан дьонун кытары сылдьан, от үлэтигэр, сүөһү бостуугунан үлэлэһэн улааппыта. 12-лээҕэр ыһыахтарга ат сүүрдээччи буолбута. 1981-83 сылларга армияҕа сулууспалаабыта. 1986 сыллаахха культпросвет училищены бүтэрбитэ. Ол гынан баран ити сылтан саҕалаан Элгээйи Угут Күөллээҕи племенной хаһаайыстыбатыгар сылгыһытынан үлэлии киирбитэ. Бүппэт түбүктээх сылгы үлэтиттэн 1992 сыллаахха урукку былаас эстиитин кэмигэр уурайбыта. Россияҕа олох уларыйыыта буолан, эдэр сааһыгар арааска түбэһэн, элбэҕи көрөн, сырыы бөҕөтүн сылдьан, үлэни да үлэлээн кэлбитэ. 1998 сылтан мас дьиэлэри тутааччы, 2011 сылтан оҕуруот аһын үүннэрээччи. Онон сылгыһыт, тутааччы, оҕуруотчут, суруйааччы. Кэргэннээх, түөрт уоллаах, сиэннэрдээх. Иван Александров 2022 сылтан саҕаламмыт анал байыаннай дьайыыга бэйэтин баҕатынан ый аҥаара баран кэлбитэ. Тыһыынчанан эдэр уолаттар хомуллан, дойду көмүскэлигэр диэн бара турар сэриилэригэр өлүү-сүтүү бөҕө буолуо, ол бэчээккэ суруллубакка хаалыа, баҕар история уларыйыытыгар отой да умнуллан хаалыа диэн сахатын уолаттарын аттыгар сылдьан, хайдах баарынан, кинилэр хорсун сырыыларын сурукка тиһэн хаалларыам этэ диэн баҕа санааттан барбыта. 2023 сыллаахха Иван Александров «Саха эр дьоно» кинигэтэ Дьокуускайга «Смик-мастер» кинигэ кыһатыгар бэчээттэммитэ. Бу кинигэҕэ суруйааччы 2023 сылы кэпсиир. Анаабыр алмаастара алмаас хостуур тэрилтэ, АЛРОСА охрана, Белый медведь чуоп үлэлэрэ сырдатыллар. Украинаҕа Луганскай олоҕо, дьонун санаата, сэрии туохтан саҕаламмытын сахалыы хараҕынан көрүү. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбыт уонна милииссийэҕэ үлэлээбит дьон кэпсээннэрэ киирдилэр. Ол иһигэр киирдилэр Сунтаар улууһуттан төрүттээх уолаттарбыт, Россия Геройа буолбут Филипп Евсеев кыргыһыы хонуутугар хорсун быһыыта, эмиэ Россия Геройа үрдүк аатын ылбыт Дмитрий Егоров герой буолбут улахан кыргыһыыта уонна анал байыаннай дьайыыга дойдутун көмүскэлин туһугар туруулаһа сылдьар Сунтаар уола Валерий Иванов туһунан. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Шаддат кинигэ 2024 сыллаахха Дьокуускайга СМИК мастер кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэҕэ былыр буолбут, уостан уоска, кэпсээнтэн кэпсээҥҥэ бэриллэн баччаҕа кэлбит саха сүүрүк аттарын улуу сүүрүүлэрэ кэпсэннилэр. Ону таһынан 15 сыл эргийэн кэлэ-кэлэ сылгы бөҕөтүн тардыбыт тыһы бөрө, уолун кытары анал байыаннай дьайыыга бииргэ сылдьаары бэйэтин баҕатынан суруттаран барбыт Попов Валерий Николаевич инники кирбиигэ сылдьан кэпсиириттэн сурулла сылдьар «Саллаат аҕата» диэн кэпсээннэр киирдилэр. Былыр ыраахтааҕы былааһын саҕана, билиҥҥинэн Тойбохой, былыргынан Хочо улууһугар биир айдааннаах, улахан уксуулаах, охсуһуулаах ат сүүрдүүтүн туһунан, былыр аатырбыт Угут Күөл ыһыаҕар кэпсээҥҥэ сылдьар ат сүүрдүүтүн туһунан уонна Саха сирин сүүрүк аттарын туһунан, ону таһынан «Саллаат аҕата» диэн анал байыаннай дьайыыга бэйэтин баҕатынан Уолун Албан Попову сырсан барбыт Валерий Попов туһунан Күндэйэ уола Алексей Игнатьев батсаап ситимигэр фронтан солуннарыттан олус интэриэһинэйдик суруллубута ааҕааччы болҕомтотун тардыа диэн саарбаҕа суох. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар.